Nos a haya un peticion cu tin bishita di Eerste y Tweede Kamer di Hulanda y nan kier a wak eigenlijk cu nan mesun wowo den ki estado e refineria ta y nan kier a sa tambe un tiki di nos kico nos visionnan ta pa cu e tereno y e refineria y e resto di facilidadnan. Dus nos a duna nan un recorido awe di casi un ora y splica nan den ki estado actually e refineria ta y sigur e oportunidadnan cu nos ta wak. Prome oportunidad cu mi kier a highlight seca nan ta e parti tank farm cu nos ta bezig pa preparando un proposicion pa bay afo wak si nos por haya un operator nobo pa e tank farm. E ontwikkelingnan di Venezuela a duna hopi mas interes den ultimo tempo aki. Dus y nos ta preparando pa esey. Pero sigur e parti mas grandi ta e refineria, e tereno banda di pariba. Tin un mocion berdad pa desmantela y hopi hopi structura di e refineria caba den un estado hopi malo. Pa 12 aña caba e no ta operando, dus tin hopi pipa ku sa kai kaba, parti di e refineria ku sa basha bou den otro staknan ku sa kai, pero sierto ekipo tòg tin ku ta grandi por wòrdu revisá i wak pa wòrdu sea bendí òf reusá. Pero mi ta kere sigur e refineria aki nos tin ku desmantelá ku bisa pa 90% i loke por wòrdu reusá si dado kaso nos ke bin bèk ku refineria por wòrdu usá. Pero sigur e estudio ei tin ku wòrdu hasi si dado kaso nos kier bèk un refineria riba e isla òf nos ta bai pa un otro industria. E tereno sigur tin ku keda riba e parti industria, e ta kontaminá, dus e ta dependé kuantu sèn nos ta willing pa hinka den dje pa hasi e saneamentu te den ki profundidat nos ta willing pa bai. Tur eseinan tin ku wòrdu determiná huntu ku sigur ku gobièrnu pa asina nos por wak kiko nos por usa bèk e tereno p'e industrianan teknológikonan nobo ku nos ta papiando di dje, kisas ta loke nos ta papia di data center òf lugarnan ku nos por drecha boto. Nos ta keda semper serka di awa ku nos tin ku keda wak pa e oportunidatnan ku loke tin den awa y sigur un haven cu por drecha boto akinan lo ta basta bon y of un data center cu nos ta papiando di peticionnan cu ta bin djafo pa terenonan grandi sigur pero bo mester tin e parti generacion di coriente tambe pa bo supply e data centernan cu coriente. Dus eynan nos ta, nos ta bezig semper cu aandeelhouder pa wak ki direccion nos ke bay. E interes di Tweede Kamer, Eerste Kamer di Hulanda ta pa wak eigenlijk berdad di ki estado e ta y si dado caso nan por yuda nos pa yega na fondonan tambe pa yuda nos den e desmantelacion di e refineria y ontwikkel algo otro nobo riba e tereno ey. Con lihe Kon urgente bosnan ta sinti ku esaki mester tuma lugá? Wèl, nos ta bai dediká tempu na e dos mitad di aña aki na e refineria mes. Dus e sekshon ban di pariba ei pa wak kiko nos ta bai hasi kuné. Awor aki nan nos konsentrashon ta riba e tank farm, e transshipment, e oportunidat ku nos tin pa buska un operator nobo. E oportunidatnan t'ei, dus nos focus ta einan awor aki nan i mi kier a focus mas tantu riba esei. Dus nos ta kasi kla pa saka e pakete ei publik i asina entretené tur e operadornan ku ta interesá pa hasi esei. Pero eenmaal nos yega ta kere den mei yüni nos ta bai atendé ku esaki debidamente i hinka tur nos èfert den dje pa wak ku nos por ontwikkel algu otro riba e tereno ei. Dus mi ta kere den sigur pa fin di 2026 aki nos lo tin un direkshon kaba kiko nos ta bai hasi ku e tereno den su totalidat.